oruaru matena tari matena mbia mono morisia so asomuro biri kwanya basomba banyasa totara sobwamo abana banyasaya bakena banene asembeo na bakwaniri happy Sabbath happy day tiga nyasaye goitera somo ikomo chenu aturae kera tukurikiria mageri aya tuikange asa magora ya seriete ya Kristo Yesu mbia mono maiga yo koretera bari mubona bero bya tosoa so gusaba ekoera nyasaye kare goteba se kitabu kirya Timotheo yeri tangani no gusoma kwa ni ekibungu yani ekibungu kya ni gya kabiri no rukiro ya no rutangani otenga mutara akora kende gyose tiga masaba koreke tigo gwakambia mono gokoreke servant bonse nintimo tutarachaka engane ye korkunga amegeri ye Biblia na beru bya tolete amasabo ngani muri ngani karusunda tubika samasamo tusabe omi atatinya sai na ndo ligoro mono tuachira sura sema mbia bono twakwera ni limbia mono kwanda watu linda se weekend mana ale kwa ngambia tunyako batukomera na ya Sensoko TV tunyako batokotebane na kusemania lingana lya utata kwemiganda bona sema mbia bono ando tuachire mamincha yago twagusabiro twabere 20 watu umeko omucho nyako wagutura tata kwemiganda kya tuchinya ko batokorire lingana lyao na gusabire tata bo 10 tigari ngana lyao nyara koba liko tokonya gotosukia angana sore nyara koba liko lato biime yaito na bego no wonchoka kwa bene na nyara koba liko tora na gotorosia okoba yogocha kwa kabere ku mwana wa Yesu Kristo tata kwemiganda wankara togochaka kabamo na intwe wegekara togokora eritaria urutogwe rero na botamba setara Yesu Kristo yoro mutolito amen bia mono karusunda soko toretero gusaba bona rero tukagulirie ngane ngia kirage engane erenaki engia kirage nengane ye ekari gukwane ekari kurukuna ogokora kioko ogonchoka na gokora ki muliste ko ogonchoka no kwaberwa ogonchoka maete ekigusi nkuburukero buritogete maete ogonchoka na boraga no gotana rakibone tota ekartota iguru yo gonchoka asomonu bwekenya molero umuntu bw'abanyanda mbariri yikara gotebanga it is repentance tarabo igaba ya basomba bayisa repentance nero gento ki ugonchoka nuko aberwa nerega kurunga gento ki forgiveness bonere ngana tokunyara ko batukurigiria aseri tuko liarero Omorisia Jefferson oruaru yes ine bono inkingencho yogonchoka ekara tukurikiria ngane goitera ase amegeri eri tukoria rero kwa kwani tunyakurikiria ase ugonchoka bene ugonchoka no gotiga yani ugonchoreria no korona no nekero umuntu akogenda guchia segete okore yutan yani utiga saripi no nekero konyora umuntu akogenda nkoburi arengana kinga yenjere guchia segete ngayere ekeraro renga buri tari buya okarairwe agutiga enchereria ogende enchereria tebimu bona sengana yiri tukoria rero amegeri yiri tukoria rero kurukwanga ugonchoka no kwaberwa goika tonchoke kurwa senjira eliembe yomosunte tonchoke pi nande tutaraika sengana yo kwaberwa naboranye bwatani tutaraika ngana yo kwaberwa ogonchoka oko gotagetaye gwe komonyene onyara kuba ko weitia aibwe komonyene nyara kuba gokoranga konyena achira asabe uno muntu uri akogenda ole kogenda ase aboririe enchera otebunga gwatigetaria gakogenda no kwaira muno ngakonyena achire asabe na nyori yani agweitia nga angona aboretie mapema bono kwaberuoko ukogocha ekero wanchire nga wasirire wachire ukwana aiweka kurasa magora Yesu nga koranje nyabere to nyara ko ku weiti bosaigo weka weitie na ndonjuke omwe ko nyoro kwaberu ndemano karosunda commentera gabu tatoso mekibungu gegotura ne kibungu gegotura ne kitabu kile Yohana yeli tangani ose lirube lya Yohana litangani
aha mo muri matero nya waikiro na bogoto somera mo kianda egoteba ngaki gatora biorokie ebibe byaito era numwege nwana omonyene oboronge na tuabere ebibe byaito na atosibie korwa ase ogotakora oboronge once biamono mono karusunda commentera gabwo asomulisha tikera nakora kodara koreki gotora biorokie ebibe byaito ere na tuabere otarekera gabo ere no munyaboronge no mwegenwa na no mwegenwa na nakoreki na tuabere bono karusunda commentera somwalimu atigera tatengani yibweke nga ogonchoka na okwaberwa totengo bona ementango asa mulisha tigera bono buno mulisha tieka goteba nga no genderete safari lakini wekire kwamanyire nge safari yigati yarenge boronge igori tanga no bwate kuruye safari yi yes wekira se to kaldre ngenje na tebe tu nga okonya chinjere ibire chinjere to tinda chinyora wekabono swe koligia wekwanjira nenge kene garo na asirire nekero gwasirire wekabono origio montoro mumanyi onyara ko boko mubori ngari kwenda segetera kina nyarire ko bangosira na kinko genda omonto ri wikagote inga bono gaiga irana ogende mbaka soko nyore njirere ngubuna ranya ko bogoteberere igo kuirana to kunya ko bokondra motoro ngere ngochiko bororo igo kuirana immediately na kubwati oboronge no borongo bugara kwa bonyorire igo ko bwati okegarora ikegari wana sobo Kristo bwaito mtu ayetu enchera buna tu atonge tulitangani enchere yega tokanyara ko bato koyesire katwalite litunda liria litwa kanetiwe tokanyara ko bato gosana na kubwate enjere tali endonge eka twabwate enjere tali endonge Kristo agacha oli oro munyamabiro mando bwato bwanje nibo kumyekera ntubana tujeti ko bona onenjere iyo etwa chagete tukuri gindu twekana kwebo yenjere tabwenereti Kristo ekerachicha akanyaka botoro kingaga mwasirire bwati enjere yega bono lirio wanjira na ngekene na asirire kera dam na njira nitengekene nebo yirenjere tabwenereti akanyara ko bokwo na Nyasaye bono ekero gaste ko bomunya bibasense yega ekero kwanyorire ngana Nyasaye kwanyara ko botengekene njire konya kubateringia obwo ibyo bomburi obuya obonyakobo no botomani obugamburi bya nebiti nebiga omone none na amanyire ngenjere nkubateringia okubona kugweitia na amanyire ngenjere tirengia na antire kubwati enjira yago onyabere ligara mbwati enjira yago bona wawe kosabo kwabera ekara kwabeirwe bona lyo kunyako bokubwati esenjire ndongo mwemo karusunda asoko beke ngane byanga wekomanya litangani ga yogucha nekero kwa mayire ga yogucha bono manyenga nkuwagenda injire takire nekero kwa manyezo nkuwagenda injire takire bono na lyo kumanyakero gwachire kombo so gwachire boroso wachire konosi tali boroso wachire konosi bono kurwabure kwa makwira na watanga bono koraki nyabere nyale koba kingo genda bunenye koreteki nitakire akibono karusunda abantu abankimba bwate egetu nga confess your faults maze gatukwa na mara ngobon tugusaba ukwaberuko confess your faults na confess your sins. There's a difference. Ita aso meke bungo molisi maybe ngibwe ke kanda aso meke bungo mata bantu ngoja batanga bono tugusaba ndibwesi tango toga ngeta bugilikia Yakobo isano nogosoma kwa 13 ikali 16 bono Yakobo kirikira tukwiri bono karusunda igoi liswanda tukuboli agero teneli bwango galinga ki bono le ngotogo sabo ya nyarko ba koraki kakotwa matanto ngana barasa balishia wantu bagenda sabarandi babo wantu bagenda saba badiri babo wantu bagenda saba father wantu bachi gusaba nduki kwabera bono ngotogo sabo mata karusunda katubeke nga inere koreki igweke tanda someke bungo Yakobo isano sakeri kumeisето 16 nere beta odanga omorisoma ngwe wegiroro neke so orokererania ebibe byaino inua senwe na gusaberana monyore okwegeniwa ogosaba kwa monyene oboronge nigo kore nengenjo enene mono gokora sabe no mukia wasobere no mukia mbya mono bono engane ikarusunde wetu na tanga getunga tanga torokerani
ongagaagaria nkwasomerete omonto aria echiro bobe ari teribuya kwaigure bona kiki odeng'a nanjira odeng'a arogaki egento kia mberete ngento ki enainyo ate nagechiwe lakini bona no mukristo tobasa koraki tobasa koraba bona ndirinde tari boigo bono ogwatanika kikore gatiye ng'ana itwa kwande bona ya Yakobo 5:16 na egitabu girikieri ruberia Petro yeri tangani ibere mukotenga abana bake nabasabirite mokora gentoki ebibe konde komurakora ebibe tubwato musabiri ingo Yesu Kristo bono karosi nabandi tukuboli ngaki bono motogo sabalenda tuabere na tuatebire kebungo lende kementa chinguru bono ekero twasirete aria somugondo edeni oyo chete gotorigie na gotoretoro kwabera bweka Kristo amena orio bete orogetua sengondi ensinini etabwate kemwakende yonsi tokanyara kwa tokobisigo no boronge bwengondi eri ensinini etabwate kemwa akaretero gotwabirere bieka bono ne inte ka twanyare ko batoko enyora ngatwakorere bibose twachira senjere tari boronge Okia tuatebi gunto kore bibe ono tuoro kigunga bone njira nereye. To kore bibe. Lakini kora kore bibe. Igotari nga tora tebi kore bibe. Asenjire ndenga buna pora tenga na kingo gen tema ko gotenena ongonya na agure. Igona gen lakini njire mo kora kore bibe. Tonyare ko batogo saba ase Kristo Yesu olio kunyako bo gotosaba nerbe ko gotosabire bibe. Ekiara ria kweta somo saraba egetamba keliri gia tandogete katikati ekiara tete uwasi okogenda bakase Kristo ibye ko monyende ari agakorekane martu are kwa biro ibena bakuani akanyara ko bagakwera bono babene oteba nga Kristo nero bono mukuani omonene ore igoro ogotwabire ibe byeito eka twanyorero kwabera twanyako batokolenga limedo ngaga na akorere kebe tiga nkenyara ko bangogeteba nagoeitia igo okonyara ko okoiro bakaso musaraba nagosaba Kristo oyoro omwabirito Mebora karo sunda asoko beke ngane byakirage nga umatinto bwate system yo kwaberwa inchanero yo kwabria yakorteki yarengoro yeri kira sekitabu kirigia Exodus osoko nganya 25 no gosoma kwa inkianda sasa yani isano na isatu asawate banganga gachere hekaru elinya ko banko bamo nabantu ba bane bono gokonda guchinsi ko makonyora kya abantu bakasabiro kwabiro muntu akaletere ngondi yitubwatie ngondi kwarete gentura koreki uranyare amakie kwa makonya hande bonegero wakeretere omukwani oirari bagerie gero okubwatanya nanki na iguru bono Kristo gakuru kunera omukwani teroso mugetabu kya bayiberani kianda Kristo gakuru kunera gentoki omukwani bone tokosabe yemase ngenchubone ngakieria bakwani yaerete bono omukwani itomo nengo Kristo by the way good news egotoka sobo kwani bwa Kristo ngari ngaro musabirito nandi gara twegerere yani abwate chiko pichi nyinge ya bichuguto chire naki chinyinge gara atwegerere nandi gago tusabira mbiamono tetogenda kono karo bono molisia matena ni matota komenda yakini komenta ko guska chimutu bono omolisi matena ngate kueba naende ine omaetekreto meta sensei amangana na mange muri sinko boli none ikie yenjira yako minyokirie nabonte bineke na mangana gore na abuchire melindo na koliginkoro amarweire naro tali goli yoka ogotara abantu kokorteki korororo nantali goli yoka ngana mangana yeserikali yense na korteki narororo ine okoliyoka samagmaito morisha ekuranya ko bakogo tuatanana ntutwaro bwama tobwena ya sai ntunyiranga ntuwente kunyara ko batogo saba eganya ko batokwabero kra tuachire bolego ngorisia omontoyo monaro akro somo getabu kya Luka ogosoma kwa ni 10 no rochero ya no merongene omonto agaro ngo mata gakari gweshugurisha gakari kwegaiga ekiusie kia kare koraki kwegaiga nchi kakare kora kwegaiga no korosie ndagera ko make sure bintu mbiyabire nande bono ranga muise ko mwabo yokurukunga Maria tara koraki taracha soko mokonya kakari kuboli Yesu Yesu bono ninche gweka ngona kwegaiga iganaria
na Martha na ye na Mary ga kirete ringa na Yesu akumwereria yakare gotebanga ni gachorire igintu kirena ogochora kuri naki okuya no gochora kukuya nkorire nga no kobasama orango a Kristo bono murisha maga yokuru ekisekyo bono nga kyuruche etwaiga igire mono ko twanyorire nga ntuigo swabona sobwa ani bo matubita muna Kristo ngusira bukale murisha nga kiene yabo amina ase chisekendi chinke ngukwanira nda igoro yoko ega igoku una kolengana amariko ili tukolia lero ni mentasi ni igase kebungu kelitwa kuana kelikia Yakobo mbiamana Isano mustari 16 ngia kuana ngia kiaeresa umuruberio bukwaberwa mbiamana yakwanira nga onye mwagosanire nabo yachakaigo mwabirane inua se inwe agumbara abeka Kristo Yesu ororo mwabiranwe inua se inwe mbiamana murisha egekogera ekero tuguchigusaba bono Kristo Yesu no garia gototebia sama sabaria manengana ki forgive us our trespasses as we forgive bono aha tokonyora egora guchinse kibunge kia makwanangana ki ugosaba kumunya boronge ngotakeire mono aso kwaberwa umunya borongo norori nori okorire okubwatana n'abantu baye okorire okubwatana n'abantu banyasaye oyo iga okoranire na aria akorekanira mamocha aria makamake baberanire bono onero gotebungo ugosaba kwaye umunyaboronge ngotakeire mono ekina kinale komenta asengane eyo byamano murisha tuire tambukero kyabusyo ase ketambukero kyabusyo kiri tukiri gotanga okwega ubugima mbuya mono mwalimu ikegara gwa kwana gwakebeka garia nande kwaherire buna Mary na muswati omwabo ekero Kristo Yesu achita se nyumba yabo intwe engakieria Yesu aturangireti ase elieta tukanyora epatiso asa mache itwanyorete Kristo Yesu ase chinkoro chaitu no tugutara munere lakini bono chakire gokora egento kere kingao kubwa kerimeri akorete asobwe mobo ekero turamona Kristo Yesu tuere libagali tambe libagali nene gokora ebintu birioro chingange kengia korwa ange kengia korwa mate batari mbaleti mate na kitu aliko baruka so batari kuri gokora atanga mangaiko na kuangaika ya dunia hii muungano muungano yani turagosa pase turakora bube lakini ogenderete gweshukulisha nebinte binge orochenga ngona akora lero ne sabato gusomolisi egento nkere gari ngona ara akora iga bagitawena onye ni gari gakwarenga ng'ombe ngona nyirutoro rosiaga ekene gento kwamanyete lakini bono otagete gwe justify otagete korangana ki no nyanya sai na manyete tilibu ya ngona akora iga bono kuna kukuega iga tuebekira sobogi mobo tujase hikigati nturanyora ribaga rinene kwikaranza samagora Yesu no aramona into turigererete tari indate turigererie egenteke na turigererie marikaya turigererie na riri Yesu achita se nyumba ya Mary na musubati omwabo bono na into Yesu no ari amona into una turana karo turaiga no musumbo Nyasaye Yesu no aramona into mambia no aramona into inkitogo koreke kenene ase Kristo Yesu amina kera se engana negetambukiro na se merobili yeito ende yonsi okonyera no mugati wokera lituko Yesu rutora monere ingitua mokole ndotagererete liogiriae Mary yarni gachita kabera asa magora Yesu akabera monere musubati omwabo akagenda gosega omusumbo Nyasaye ora macha akori omusumbo Nyasaye angona mokorereke oyo no turi bwense abono ochira se nyumba yaitu lakini tachi koira libaga kuigwiri ogiriaye bone kiseke yani aso mwegeri litukolia lero niga gutwerera mono gototebia iga Kristo Yesu no ari amona intwe twiri libaga ligiya totegerere eliogiriaye bemona sengane yi karusunda bemona murisha soko beke ngane byanga ntura Kristo libaga ntura motegerera mbiyamano por karusunda sengane yiji kero somo buli kya Mathayo 6:25 mpaka 33
Munota tina twatanga kwanza ligia Roti bwa burutu bwa gentoki. Waiguru. Aya ndo spinakoreki. Amen. Na amentu. Igontura te unga kinto basa ko kurigia bintu biense. Nto basa kurigia bana barara nchara mpatara getira. Nto te unga nturigia. Lakini bono tatutubika bunga nkintu kyonte ko guburito, yani priority. Yente ketangani. Karo sundege ntukendi ya kabere. Yesu akarua umfano umubwekano byamono. Yesu akarua umubwekano bwombo busuli. Obusuli amokoreteki. Umugetene mbusuro. Akaranda ko busura abuture Matayo by the. Akaranda ko busura ngikia beta se ntetere ntangani use mbegu ntangani. Ikawa sege tale yende kagwarali. Yende kawari. Yende kawuncha. Neda samogati. Nende. Kane kagwasirira bariya. Buyamono bono interest neli yagalto. Yagweta samagu eme. Ande gakoraki okomera koroko gakoraki. Ekamera. Nekero ya mera tiachi kuama. Tiachi kukina ande koreki. Yame. Kristo bono makurua omakorera bone embusulejo. Makorera embusulejo. Ngembusulejo nabantu bakoraki bakonyora lingana nekero banyora lingana ngigekoba ebintu byense byabaira nekero ebintu byense byatukorereki byatuire ntokwama ntokonyora okwama okuya ntokonyora nokobwata nokuya obwama tubitu na Kristo mbokoraki mbogotinga bono karusunda ebunge ebyo bibwata ningo bono ningane tokwana okwegaiga gwense karusunda nando maitaba gakamono buna intwe aino muntu bwe family bona bonya kwande gendeki abaka mono buna intwe muri sitokuri sana kero tuarigiri sana asa ndio tuereta ne kibogo ya Timotheo gote bango muntu teri ko provide ya se family yae igaro mube ko bwo muntu mwegeni toengo bwa mate bwe bintebi bono kwegaiga bono ngonya twanya ko batoko ego mugano oyomata egento nyanya ko bankurigiri ga bwekenene ekero mata konyara koboko kombreni ase Kristo na koira mastaka ase Kristo nga mwisiku mwabata kiritere giri tali meri okonyara kobo okwegerera Kristo konyara kobo kwiraneri konyara kobo kumwiraneri ubone gento kendi tangere naki ekatira bense yamagora Yesu Kristo mechande yonse gocha ase tore tali turanya ko batokwirwanirira Kristo nanyara kobo goturwanire ke atwacharire kobera sense meri nginya egento kendi gya kabere ngento kitubwente koa chingaki mono Oborito ekito bwenta kwa oborito no kobera mona na Yesu Kristo na gosomari na Yesu Kristo na kobanga nayo kobayaki ekana gosoma kitabu ya Zaburi kyote banga dunia na vyote ficha zavyo ni vyangu nero motungia nerekero yomo ngekatula nyako batoko morigiri tangani ebinde byonsi bigo bikonyara koba raisi kubinyora ekyaga twanyara koba toko olenjere ndonge kera Kristo nero konyako boko tobu ngaini pero gosoma Yakobo nga oyo mukara ale murubo ngaini tobo saba se Kristo goto cyangwa batoko banyora egento kende gya kabere ngiyeko gatnya ko batoko okobera ase Kristo ngana Kristo oborite ngane yeiga ekatonya ko batokorora entetereri anyarta ko bakugwa sama goime ali asama go botobumbu arengo obonyumbu arengo na marabana arengo ororo ekanyara koba gekonyara koba gekomera ekamera gasoa gokina lakini bono amaguna ararenga mange gari akanyara koba kunyebwatani ekabende we kina kerende wo mwiri wetije ko bage kokoraki gekogenderera na botokonya koba tokobatiswa tweguringana Nyasaye twacha ko musingi omuya kwamanya koba kokonyora nga gati kabere ganya ona ase kunyora lingana twasoma muna letu banyako batogosoma lingana lironge ngosoma tole litukoligi mama ngana mange lakini bono togochaka litukoli ya Sunday twachakire bono twasoe biasara byeito twasoa kwaregania abana twasoa koligia na mangana nda twetana ine buna gotarira bandu na wate batali mangana mabe lakini bono chinga kijitwa nyordo tumugete nonye ne gari mega ya soline to chikoro morwaire ngento kyo kwa mata ogotegerera gose ngento kyo bano kitabu
au kunyaka bogo soma chinga kiechio Bema. chinga kichiro nyonya gitale oganyete chinga chiko monya gita omurwira nyara ko bogo goji komorora no bwatari bakari ogosoma igo chinga kichiri kwenya orotu mogete ira gosoma ringana nyasaye gotegera ringana nyasaye rinyara ko bari gokoranga kende gyonsura nyako bagokora igo ranyara ko bagokora asoborungi bwa Kristo Bema karo sundo mwalimu abu ntego sukara isigo bono mwalimu Jefferson yes akar to kunyaka ba to kunya kwega na mangana ito yense ugo konyoranga ntigutora bwa matubu ya muna Nyasaye onde chinga kichugo sabatu abere kora ntora some ngana litworokererie okonyoranga ntubukoretiki ntubwati chinga kicho bono ngoteba karasi gitabo kiriya Zaburi nga Nyasaye gakurigiriria arore nekera kurugoro aringa abana ba embaro onde narokoraki okumurigia bogera kurigiriria nya tokwega ense ane tokoraki ndiri komurigia lakini dikina de tokwa no morisha bona sokwega ego kugweito inganga no kwebogia changa cha chetu lakini egere tunyare koba tukumugwenera Kristo na ande tumurigi buja lero biya ikere ngaki bono tote bangatiga tweboingo Kristo Yesu ngana kyumulisho okwanaga bwase nganejo ekero gosoma gitabu kirigia Isaya 64 no gosoma kwa ensita igatebanga chianga chitu nigo chinga buna chianga chimundu nebya tumwebo ingo Kristo Yesu na Isaya naende bado yarudi yairende yande iru rigente kikikyo Isaya 61 no gosoma kwa ni 10 mulishibona mangana aya ngakituraya kole kusekera ku mwebo Kristo ngenjo yange ntuki egera mangana ya tokonye mbuya mono eanga ya Kristo Yesu nero boronge bwaye mbuya mono no boronge bwaye neringana lyaye umwalimu ikere gukwana ng'ekere turasama gora Kristo Yesu kera lituko na kere gento togokora tunyare kuba tokoba conscious yani tunyare kuba tokumanya nga ekenakora nkomo gokere Kristo Yesu obona bwo boronge bwaye amen no anekero gukwani omonto no anekero gwachikorora omonto rwarete no anekero gutara no anekero rasegasi yao ekenakora nkomo gokere Kristo Yesu eyanga ya Kristo Yesu no boronge bwaye ngwakwanera omusombo Nyasaye gwakwanera igoro yembego gose eri ya gatatu yagwete ikanyara koboge kugwa asa amagwaime ikagwa ase arengagiya lakini ikagwa ase itanyare korora kwama igenderete kwamereri kwama lakini tiyachi kwama musombo Nyasaye ni nyare kuba ngoirore gente kanande ria kabere nga igaria Kristo Yesu ni gango mugaso nembegeria elia gwete asare ne menguse menge ikabase linene tiachi korora mugaso oche menguso yense ekera tukunyebeke nyinge asama gimaito emengi kwakoreke obegete kurumambi paka margoba buno gokora rituko riao lakini Kristo Yesu azakora tabwatibaga taiyo bebono murisha asante igobona mana murishi egento gwatebegena bakonyarekana onye togwancha kumwebo Kristo tukobege yanga yae bono karusunda ngane nerangia nero kiragerego nago irie kanga okisana igurunga Holy Spirit promptings ose asomonu bweki gusi ekalego tebanga nuko okona kunyurigwa umwikomo chenu kagento ki umwachenu bono karusunda umwikomo chenu ibaga kyobwate asogo nchoka waito na okwaberwa waito bono biamono umwikomo chenu Nyasaye ore in form of umwikomo chenu niga menyete ime yaitu ase meremo yae yokonyara koba yogotosemia yogototebereria na gotorongei na gotora mono kora ense yonsi gochia se okosaba okwabera no gwonjoka no gotige bibe keto gosome kitabu kia
John 16:17 onya tuko batebanga omoiko mochen uko nyako bokora ense kochia ase okwabero sasa wonjoka kwabene to nyako batokonyoranga ekero muntu kunyako bokora ebibe gwachakira okora ebibe kero kwabatisire kwa mwanjire ndi Kristo omoiko mochen goso ime ya okora lakini katika berega nkonyorore kwanga watereriri kwanyako bokora ebibe ota planeti kokora bono kwamanya konyora ime yao weitia urabona ngo ntonyorete ekisangerege yakyo musacho yomo onyarite ko bakwenyora karari no mu noye buna etarenge naro yabo lakini akamanya kwero nande kene piga ya ninjo mogosu lakini akamanya kweboriga ngabono nyana mogosera yani tabwenrete moto konyere gose mwere se boigo akanya ko bono kwere minganyo nagose lakini ena babwenrete akore rugo konyoro sa singino mondo nyako bakogosera omonto lakini ko matenga nyone no mobe ana deserve twebanga Matayo 5 ebibungo 24 gotebanga mukorere abamino ayaramaya nari mura nyona bakokorera mabe mubakorera maya na kubasabira nari mura nyara ko bamuko mubwenera Nyasaye no yore igoro bono kwa makonyoranga kwareke bekeri kwa korere osai no mondoro mo Kristo weso yaseke begete kwa manya kweremia kero kweremiri kwa kora kabere gatoto kwa nyama bono gwakebekire bono gwasi kwa bero muntu gwasi lakini maminja yomoiko mochen oro ogotebiga ase gwachire bobe enchire yo kogenda teriengia onchoreria ogotebi onchoreria lioko moiko mochen tori korose kiagara katoso mase kitabu ya 2 Peter isato kiande gotebanga Kristo garo moremereria igaganyete kero monda nyara kobokonyoro boronge na kumunjokera omoiko mochen gasia no gosuguma na gokorangeria unabana gatoko nyaka botoso mase kitabu ya Hosea 6 ekebonge gatanda ko batokorigera ringaki omoiko mochen oyore Nyasaye na kiaga netia setore ngieko gara konya kobo kwana lyoka okonyara kobo gosugumanga onchoka ase gwacheteri enjere ndonge ira na senjere bwenerete ekiagera sigetabu kia okomanuka gotebanga Nyasaye aganya kobo kolika machika semyo yeitoime bono moiko mocho no gukonyori ngase gwachirete bwenerete boronge na ando korokia sokore na gochenge nyakabaye gotebi Otebe gitabu ngirigiosia sita gosoma kwae no rocherwa no rutangani abantu nigo bagotebania inchuo tumuiranira omonene ekiagira nere tiangiro ore otebega abantu nigo bagotebania inchuo tumuiranira omonene ekiagira nere otutaburanire naende nere uratugwenie nere utwakire chingoma nere uratoboe chingoma cheito atebanga ntubona inchutoiranira omonene ekiara nere uratobweni omoiko mocheno gokonyara koba gogotora kumwiranira Nyasaye ekianero uratobweni alia sebe bibia nyare ko babigoto ebimoa nero uratoboe chingoma cheito nero uratoboe chingoma cheito nani nero uranyara ko bagogotorenda ase tuachire komba no twateka gotebanga ase tueboyire yange tabwenereti nera bie kora nyara ko ba ogotoboe yange bwena drago twabire ibe bieito igono moiko mocheno nyako ogotora gochiga bkedo samase tabgia Zakaria 3:4 etonyara ko batoko nyora umumalaika uri akanyara kubo okobotebinga morusia yange ywichire liko ekato kole beto kunyaka batoko abantu baichoire liko babwatari musuribe gochase Nyasaye lakini bonero monyene yakonyara kubo gotoruse dimeto kwanyikere na ko toko yesoma ikirunga kyango koligiria sasa bono kunyako kerije bono otorusia ekara nyara kobo otorusia eyangeri onyako bogotoboi eyangengia eyangencheno eyangebwate oboronge bwa Kristo twanyara koba kotia korokwa abanyabibe nande egasio moiko mochenu ngende gotoka seketabu kia Efeso 4:30 basomere kyo tmagosome kyo Efeso 4:30 Efeso inye no gosoma kwae ne 30 kyotanga ntobasa komogecha omoiko mochenu kore tiganga some buna mangana ikabisa alikire egere ke wenere buya kirage inye
emerongo etatu etato nero nigie goteba iga gosetimu ichania omoikomo chenu onyasaye asarere oyo mwa oyo tangirore oteba iga gosetimu ichania omoikomo chenu onyasaye asarere oyo mwabegitwe kemanyerio goikarituko riokoborigwa bono moikomo chenu no reke manyerero gitu no rora nyara ko bagogotora asa matu konstori bakari to koririo ko borigwa tito nyara ko bato komogeche na ntiate bato ndomoichania eto bwanrete ero monye na tora eti ako bato go ichani wone bibito to moiranere nto nyako bato komochene ke to moichani niga nyara ko boko ruime yaito nekera ruime yaito ko komochene mo komochene karo gocha ruime yago bono o korire meremo yaye o gotebire o gokwaneire nyona yo mano matenga ki amatuka mange ndro konyora seke begete kwanyara ko bago gweite ime yao orio konyako bogo kora okoro kingase kwa koretaria gaya no moikomo chenu lakini moikomo chenu yako boko ruime yao to kunyara ko bago kumanyekere kironge neketari kere kironge asante asoko beke ngane bya kabisa libagali moikomo chenu asambagi maito ngakyo moikomo chenu kunyako bago tokonya tunyora maunchuli ya sambagi maito umulisi akiri komenteraga bwo skaru sundatikira egena ndoskimutu togenda gutumuka bono ngakyo koroma ngakibona moikomo chenu gukwana n'abantu banyasaye amen ine ngana tutanyako batugutiga ase tukulia lero narikina ndigwetani go umwalimu ngakyora koromanye ngo moikomo chenu ogotigire gosomanda ibungo ibere kero okoiraniria ngana iyo amen ekero ngendrete ko iraneria ande bwango asubwango mono tiga nkwana nga umoikomo chenu nekemanyereri buna ekitabu keri kya Bible gya kwana nere kemanyero Kristo Yesu atotigerete karare kogenda abagalilaya baria akabatebinga na abatigeire umoikomo chenu abo mwalimu monene asamagi maito kera lituko nigo konyoro umoikomo chenu ngukwana aramo na intwe siseniwa niga agendete gukwana na intwe na gutura naande twatebungana ki umonene Nyasaye oito nigare omonye na mabera mange lakini egento nkerororo buna goikire gukwana umusombo Nyasaye nakitora akore tumanyenga umoiko umochenu oruro asetore titoira enganeye nganigere igo kerengaki ngani gotoranyara ko batogo tokuangama na kwabiru tuangama na kwabiru bali twarangeri wa Samaria itaito nande twairwe emereme menene yoko iraneria na koraria linganeria Nyasaye omoiko yo mochenu na bukuru asetore onyento okonyotumia buya nkurigere tole umusombo Nyasaye lekoro ku Saul na David aba babere ekere Saul mateniga ngo mwakwa mabuto Nyasaye omochoro Nyasaye umuroti lakini ekero omoiko Nyasaye orueta asare tachieti komanya gekogera nigagendete gokora ebintere bene ekebungo keri gwataka komenta nata usome kungo kirigia gendera ngo kekirande kirigia Daudi oyibono Saul nigarenge gokora ebinto bene nonyene kero moiko Nyasaye orueta asare ukagenda ase David akabo mochore Saul tachiete kumanya ngo moiko ruroro nigagendete kwegara nganje niko nachorete nango na Nyasaye bemono mulisi na ikere kimogeria Zaburi 50 nomo norucherwa no ruwa 10 iga muntu gusaba kurukunga Daudi agusaba kera korire mami ekera korire bibona uche gwitia gwitia kuto gukwana ga gwitia kala otenya sasi kominga aya Nyasaye onto ontongere nkole ndabu niwita tango ndusi onkolere masaji usokole upasua ja ontongere nkole ki ere ndabu okoro moikole imeyane obo moyia na oyoko tangiro lenga aya Nyasaye ontongere nkole ndabu okoro moikole imeyane obo moyia noyo kongie adanga na okoreki na oyo kongie nanda asano mato jinsi gamwa ki tubasa kurusyo moiko asakorteki asende oyo David woro muritete oikabwa so twaranga ki na kiokoro manyengo moiko rura asore lakini ndego wetani omoiko bona ibaka kiubwate karo na kwane na kinaomente ibaka kiubwata sikinto ki amagi might
Mulisi kalimutu. nkomanya musombo nyasaye gekogera ekero gukwana muna nyasaye gwakora egento nabo okorora nyasaye okoraire naende nkonyora nga gwachakere gokora ebinto gose nase obwango bori natokana kuru maega nokoegaega ogokora otaraburi nyasaye wacha konyora nga gwakorera amang'ana ara amabe nabo okweboria nga omoiko nyasaye nigo orure asende gose nonya David Samson omaete nachita akamanya kabisa ng'omoiko nyasaye akorere kiki orure asore mpaka akamusaba nyasaye aria asarenge ejenge eria akamusaba akamotei kora nchongeranerie chinguru chiria namanyete gekogera bono ebinto akorete nigo biarenge biomosote none ekere nyasaye amweraneti nigachita agakwa n'abantu abange goetania baria aitetekera arenge moyo Umalisha kwa bekire ng'ana eyo bono naki omoiko ogwana naye omoika amina omoiko nyasaye igo gokwana naye goetera ase enchera ya bene enchera ya bobisi egento keria gwasaba nabo okonyora nga giakorekanire buno ogwanja kwa nyasaye kore tuikonyara koba gokorwana n'omoika nkonyora ore omoiko nyasaye kero gokwana noro okobitereria okora egento nabo okomanya ng'a aiga na chinguru chiane ngokora tari nyasaye ogokora yani ogwanja kwa nyasaye gokore kieke okoreke Moritiamente chinguru ng'ana gwakwanire gwanja kwa nyasaye okoreke bono tosoma Isaya 30 n'oruchi rwaye n'orwa 21 gegoteba iga kumurabe mwagobeire tiangirore komurabe mwagobeire kurwase enchera gochia ensemo yokuryo ose yokobe inwe na muigwe korwa nyuma ya inwa mang'anaya enchera nereye yibwati muri bona senchera nere na kikwa to kore gento getali kiete ko mo nyasaye uzote waka confirm deal ne bona Kenya ito abere ya corruption otru watenga kibona ko be serikali ya matukao bado ugutumie gari ya Toyota nkiota ekero kwa bere serikali ya matukao na ngutubwa tuna ne range bona gwaso waka gento ki deal lakini ano muntu nyasaye umurishi urase gento ki kanisa ko wilio ya sobo koreli ko wilio tenga ki aino munya tubasa okora igo tubasa chikwa kediri yo kuibera abantu banyasaye abakenya akiri wate unande ari kuandiri uginde kuruma ari watanga maitari ya umotani okora igo nande tubasa kucha kuruga ocha kosakeruna nkigwa koreta kwa engige toki omorai bono gwaswa senjira gento kiyobo boro kwa kuibero moiko mochenu hekero mulishi moiko mochenu noro tenga tubasa okora gento koreta ki kiriki lakini ndo mulishia komenta tu asikuikira ana umuntu akoiguna abo kumango moikomo chenu okoreki oruraso kwa koreke ntuketeke ba matukama ga bade madona ba kumenisha tu kwa koreke ntuketeke nande kwa igwa eliugiri woche watangende keneke bitinga koranjiro mosombongo nyasa akibona yikira soge kora nekero gekora turiku yogiri wote ikende igo moikomo chenu okoreki nganyire mosombo nyasa omurisha omwanju muriri ngakale kotebaiga the spirit of the Lord is slowly but surely being withdrawn from those people who profess to be God's what? Children. Ekene gelinga tu ekatunya otua utura bro nyamas nebibe. Kro aturo nyamas nebibe tumasra bekiri buyangane yo. Bo turku igunga nunko guchanda kere. Bona subwenge igumu ikoma chino akoleki. Urasura. Kontrol abono no Kristo Yesu agoto ragamono nga moira obuyobo nga nigo necheche kitabu kilikia Revelation 3:15 yes the Revelation 3:15 ikene kitabu kilikio komanoka ege kanisa la dikia awatawanga onye kora sobo koleri ingo kwanera lakini wakora buya mambi wakora buno tagete aibono ni gore mulero usimukendo beabono marishi ningo tue abono moikoyo okorwororo kagotule aibono no kora kende gionzi oruchenga keregento kerera kerebiya moiko to yogo jako tengana ki ngaiga gwakorere boba gwakorere kiregento aigwe ko moyene nayo gukora judgment nga moiko gotamire moiko lito iyo
Mbemo morisha. Twirengo. Okay. Yes. Nando moikoyo mochenu. Ekero gocha. Tobwate security ende yonsi. Tebwate go gotete akonde wensi. Ige go kworoki obuya bwa Kristo nga lingane riga tiriri ya Nyasaye. And likewise moikoyo ndo bireche go gocha. Igo bwate upape gete. Obwate ogotete agete. Yani wate banaki. Yani unastahili. No bwanete gentekyo nabo kukonyora gegoche gekobaiga nabo gutamira murango yoiga lakini mwikonya sa kerio gotebete kururi tangani neki kunya gotebe ngakentire ndonge aino mwana Nyasaye nande gocha kuruime nande asobu ororo buya mono amana mangatu tukukwana lakini nda ndogotebara umurishia nga tubwati muika muntu rubatu muika nga chakorekana bono omaete nonye mwanya bantu wangu igota ndogotuma na mwanya bantu statement ye mutano ngoteba turi nga amari ngotebe nga to basa go church oyo mino lakini gaki ebintu mbirororo orakore mpaka abantu batebe nga uri karatiga tali nga abantu abango ngokora bare gogukumu bare usingo church bare ego konyora none kare abantu turi muri Nyasaye turi ase kamati yali gusino bochori batangana ki kuratiga onyenya gite tali muntu mubira kini karatiga ono moiko gukwana ono moiko gukwana tali nga no muntu olio bali na matuka muri simu aretere siasa kanisa omura tanga kuratiga kasi nyunta ko ndiga lindito tokendre muntu muri bono ekero to kurigereria iguru ngakitura akore tumanye nga oyo nare no moiko Nyasaye egente getangani nkeritwa kwana kurumagega okwebo yoboronge bwaki bwa Kristo asekereri ngana nigo bwato kwelita noe no kwiraneria noe no gokora mata bantu bare nga egente ke una nake bangete nona ona gwikakebabo onyetari boigo ari bono naye utari moika aye gwatumegete ko banga lakini ugwanje kwa Nyasaye nkuru kikore aiwa murishi mente chingurugana wa kwande yes isano ikomera kyande kitabune kyabagaratia lakini biyo mo njumurerio some mpaka emeronge bere na ibere nero gikare goteba iga asubwenge nsoma akeigo ntiga okora gwichinge njo chibibeni go kuri maiso marare na korokwo no botomani monto okoro botomani taikora na moika tarabego murishi yeubi obonyaka ogosasimeme gwekano oborogi obobisa eliomana libero endamwamu obongiti okwerusania ogweatanania emoko oboiti ogotinda chigosori chimbe na amanganande angabunayo yani list ni ntambe mpaka anonya sayo tanga tarakora kuruge ndoki list yani kindi kyose tiko mo Nyasaye omenyereta sumo bwa atukura una mwendoki no mwikomba cha bora muntu kana no mwikomba chanu egoso ma 22 kolendo kwama karagaro kora no mwikomba chanu ikotu arukwama kolendo kwama kumoika no bwanchani omogoko omolembe obolemereria obuororo obuya obwegenua oboitongo okwerita asonsi na machikande tali aranga mangana bunayo por matu mulisha no jaba de istanga kerobu atumu komo chino iko kwa nenjira gete kerobu atu komo chino iko akira akere isenjira ngabete buyo mokara gusaba mwaragunse azekile ote bango mu komo chino Nyasaye ugotereni abantu nande nere njiro kumango muntu munabwa tumu kagento ki amacheno mwancho murelwe kiraga atwara ikire ase ensemeje ntu bwatamangana mange tukukwana seke kere mutwe akarongo chaniso mechi message yao na kana somere message yao nande tuirane asugo kore bingese biritwa tigali usingese kiritwa nyako batogo tigali kolende kwarore muikoma chenu liba gobwata nande kolende kwarore ngatiere buya tobento yani ntobasa kuichani omuiko gento ki omocheno ekatoko ichani ntokumana ni bibitu seseniwa karongo chani sobe message yao gatoka sotu mokoke takachinka chire mutwe nkoira na tole Amen. Amen. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi.
Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganite betri uratumia segali yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu. Tawe chandika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegali enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli
Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Mwanchungu limbya mono asenge njota suka ogenderete kunyara koboko basen Soko TV yiruburuso bomugusi. Nomurubili ole mbeo na megirio ye Biblia. Bone chinga kishiria ngunya kobango leji message ya bibiri setos bali batomere egere togendere ne kingese kilikyanyara koba kigutigara. Muntu nare ga kwerukanga Happy Sabbath Soko TV shut from Nairobi locked with my mom Grace. I wish all the Soko fraternity a happy Sabbath. Biamono oyo nana oyo bana nga shata biamono anande ndu ngane litukuli tangani we kirega oyo nayo kwerukanga awdanga morning just thank you, good morning twanyorama kwani yao chisemeli ya Facebook nsemeli ya Facebook ndatokora message ya soera nsemeli ya Facebook asobwango mono my director nsemeli ya Facebook ndaya kunyako bankuliye likera kuna gutuyigurira gabo ndole message abande bale batumirega bakale gotebaiga ndawdanga Naftali Kibagendi kurwa liyo mambya mono Naftali Kibagendi umulisho ngaga na kiribya ande yawdanga diko twirulika ire gotokuna gusiba tuligeretie lesson otabanga yerengi ya kirage kubulinga mosome egitabu kiriya gya Zaburi 60 nuruchirwa eno rwakane era bongo somo na nkuru mutu igiye goteba iga egitabu kiriya Zaburi mbya mono Naftali agotebanga nabaire bendera yane muimukeligoro nabakogwe bendera mbali bamuanchete igo ebendera subwengene lingale Nyasaye tigamangana lyanto bakonya gotera nga bendera yake Yesu sasa ina pepe hapana ebendera nelingana lya Nyasaye usenebuku ya Nyasaye mbiamono ande nabego tokonya nero egere twikire asensemeli tokote Nyasaye ngatwa bere nabego lingana ligo tworokereria egere tumanya cyumu ikoma kino goraki uguto umukoma kino twokereria selingana nekero tworokereria selingana tumuchere Kristo nekato mucherere Kristo elio anyala koba kagotwa bere mbiamono Naftali chimesi nganye tejiri cha kwerende ndenere gawo te bango mulisho ngaga igomba bwatete loud and clear mbiamono asengencho yogo tuikera inchere ngabone yo tiango ndara chimesi chiri cha Facebook asege kegera motu egera bali mubali baga motoire asengane kubwati thank you very much achinkoli lebona ga sofa chimessage chiri cha Facebook ya nyakaba biamono ngalame komariba Bluetooth senior kurwa marani bochi. Happy Sabbath to my church Marani Township and all Adventists community tuned in biamona soko and rakoba amona intwe wuka happy Sabbath kurwa Bukinami village
Nyabigonkoru well represented biamona abantu ba Nyabigonkoru n'abantu ba Bukinami sisi ni wakabisa nande guka wate banga happy Sabbath kuro Bukinami village na MSC to esombre biamona turi mutwe onda kurkanga ande guka biamona wazmira jimesi sana happy Sabbath kuro Bukinami village Nyabigonkoru well represented guka olia ushago na banjye tukuranga guka ushago turi mutwe message ende my producer to message ende nyaka batoko soma nyotoko ikera tole what we can do. Christopher Tandi, good morning and happy Sabbath, watching live from Borangi Kenyambi ndo cha sabu with my wife Lydia Kerubo, abana Sheila Matiangi, Moranga Mikaye, mama Mongina na tata Maranga biamono asingencheyo anda ndeta kotabanga Justine Gisairo. Happy Sabbath day. It is a great day to serve God forever. Greetings to all and Nsoko TV fans forever. You are and our Nsoko TV staffs live and direct from live and direct from diaspora. Biamono asogo tubuati diaspora zate banarali. Fred Moga watching live and listening kurwa St. Peter's Nyakenyomisia Secondary School. Kola Fred Moga Motuli biamona Fred Moga sinje message yao tuli motuna ende hoyo ndo kubwati nenga kyakala goteba Albert Nyangoto watching you from Rongai. Thank you abantu barongai no asogo tukeraga esabate gukina tokali Rongai gabo biamona asogo tubwati siseniwa yes message ende kubwatia Hamoravero, happy Sabbath day, falling live from Tabaka, 21 M. Doreen Mochama, happy Sabbath from Masongo. Mbiamana soku tubuati Masongo. Mbiamana asing inchuku tubuati yakurunga Moravero. Yes, next message. Nyangonya kabangu ligelia. Yes, Christopher Tandi ngate tuwa esomere. Gotuli mutwe. Okay, rakinti yangu kwane. Good morning and happy Sabbath, watching live from Borangi, Kenyambi with my wife Lydia Kerubo, abana Sheila, Matiangi Moranga, Mikaye, mama Mongina na tata Moranga. Yes, one hour. Thank you very much, Bartholomeo Momanyi. Happy Sabbath, oyo Momanyi na ziporo ye kurwa nyanchonolia. Abantu banyanchonoma tunambanje teni kwaya ino kirage sana. Mwana atanga machiko mata machiko na bwateli bagase okukoroki kibikya weli nyako bakoko saba toli motwe. Yes, message ende katuko nyako batuko kora. Yes, next na ntatu nyako bankolilia message ndo tanga ambiamono na ntande mutwe ende itwe somere ambiamono ando chitiatura tira igabuga if mura atabanga watching live ambiamono if mura asengencho joko tubwati wikiragabu na atige message noga ninya ko bango soma nande kero ndanyoli baga asike kere mutu kile ndi anda aliye yoyo nere tangita ago tebanga Hesbono mwenga kurwa thiko mulisho ngaga ebibe nigo byabukira setole nyasaye tigatoboli mbya mono asengenjo ye message nge Hesbon anda tanga happy Sabbath mulisho ngaga mbya mono ase message yao asokurwa message bibi atobuchere nyasabwe kuranya ko bakago tobolia uyo anda tanga happy Sabbath. I'm happy. Venye lesson inakuja kutoka Nsoko, hii lesson ya 10 imetuonesha kuwa venye tunapaswa kurepent ama and forgive. Ongate ne genzi. Odanga venye imekuja. Thank you very much gents for watching us. Odanga bono ntuwetu nyaka batoko sabagento ki okwabera. Molisha bono igentunkire kali kurukunga ndogire kurukunga next umulisa tutwire ogoncho kaboli mulisho mara to kwano ogoncho kaboli na bere byo uriye ngane asobwaga ogoncho kaboli gene nyalikarenga abantu baunchukire untunya ko batoko kagera ngatwa unchukire tara unchukabuya Asante enganeye ogoncho kaboli angoli ali getungo goncho karakini bono liete linga boli amento buto bolito wekene nga ekero goncho koko gwakorekanire nande kuira nango kole dikieke nguli maya kuiyo ekebungo gekotora tosome ekebungo kelikia kia First John iruga lya Yohana litangani itangani eyemo orocherero lirwa kianda
Biamono. Abu no tokorora ogonchoka Bori. Ogonchoka wekene. Biamono. No koragire gabu. Torigererie ebintu bibere bikoreta ogonchoka oko. Egere tonyara kwa togokina ase Kristo Yesu. Mokyani ge otebaiga nganga. Otebaiga. Gatora biyoruki bibito ere no mugenwa na omanyene oboronge. Na twabere bibito na tusibikurwase ogotaba boronge once. Abono ni tutogokwanirwa. Ogonchoka bori gotora oroki bibito. Kwarore mara ange sana umusombo Nyasaye. Nona aseme sangire kano nona ase chinyomba. Omonto oyorenche gosaye ago sabote nga Nyasaye otwabere bibito. Yani yakoba kongu umonto gotebangana ki Nyasaye one ingabere egekogera na gambe toyo noyo na rame toyo noyo manganaya tari koya kwana noro chibina goteba ano to kopekirwa ase tene ni bene ngana ki gatora urukie oko no ogwanja kobangana ki Nyasaye angabere gekoerekene kite act lakini akorete mate ase kanyamombo bawata legal repentance. Yani okwerwa wakwa na kere gento buna kere asa magora Kristo Yesu. Wona gotora aruke bibyeito na kuangama. Na ndira nataka igaturigere kuna twara kuruma galinga na kitora angame bibebi. Neri kire gaiga ase omonu bweke gusi ekarikwa so bororonga. Obororo boli bwebibyeito. Obororo bolia ingencho nereri umonto akonyara kuba kagweitia muna ritwa tiaga gukwana igore ya Peter. Peter nigarerete akainyora amagana ali atabeti gwatatu ngetu twane bwe karenga gatatu na Kristo Yesu akamurigire na maisa alia yokonyoria tali amaiso yokomoita yokomonyoringa no inyorete akamanya kueitia bono gaiga no togotebanga ase ogoncho kabori wekene tutakire kwanza twareitie bibiri byeito yani twabuguri oboroboria ase gasongo bagotebanga sincere pain yani okoigunga igenteke nekirito asore ango ngiakora kiki ngiakugero tari odenga twabere bono yani turabuguri oborito boria yani tori igunga igenteke ngekomigete igento kerige komigete odenga gakitiga kekora kiki kenduero wake mention kwage kwana ase obuya bwa Kristo Yesu egiakabere okonacha koire getambukero yoko bwato kapi ebibebyo yani tuyikonyara ko goncho kanande ebuneke bunge giatora ikikyari ko kwanira ga yatanga kutoranche tukwane bibyeito tueitie maiso marore nande tuangame bona iga ese step yako ne gotangana ki okonacha koira egetambukero kyo okobwatoka yani taringa nande ngano kuira na kubwate gendeke okobwatoka pi ebibebyo awona ge ikine giato bekeire enjera tutakeire ko batukuangama okuangama kwa bene uchakera rero iga amarika Nyasaye ni agotukureranga ekere tokonyaka batugosaba gutiga keria egeke tubwaterete mate okonyoranga ngobera ko ngumusombo Nyasaye gukwananga nimbwato bore wobo no ikingenderete asobo koreri yes kwanyara ko gokonya ko cheno rais watanga Nyasaye tigatu aberebi ebibe abono no Nyasaye oito oyura mona intwe akonya kweboringa nare angebori gweitia no bororo asama temwa yega kumonyora bono goncho kapi ogokor kuterio repentance yani ogotigana na keregento rasima tukwane bibebi aseri aserietaria nande tororo bororo use tororo bobe bia korera sama gemaito umuntu ngotabare ngonyendiri na manyete kora igore gento bune kyumusombo Nyasaye onyendiri na manyete angona agende nchereye onyendiri na manyete angononya ne skuru ye na irete mwana oyo yani bono kwamanyire ngiwakora bono kurusi ororopi nande umuntu kero umuntu kwana ngonyendiri na manyete angona irete none igetambo kirege angoyo na mubegeta igokera kumurusi igaria itiko ndiyo nandara akore keke aramwire niyo gekogera bono umanyire
igekera tokwira egetambo kerobori gerikio ogoncho kapi into abanyene tonyaka tugwitia turara oborito borase bibiito nande ekera twakorere igo gwetera somo ikomo chenu ntonyore chinguru chinyia chitura ento chikoira nororo. Amen. Karusunda bwa kara mulisha teba tokunya kasi jichingaki bono ugoncho kaborongoko toro kingu gwatanika koro. For example ga ungago nyancha murishi na bero munyaka no kinda sobo kwali nyoko na bero munyaka na nyudra marwaire bono ga ihonkari kurira bona mare the consequences gusa matokeo use bintu nanyore baada ya kubaga ntoki umunyaka nande ungago nyanchaga na kina wenere tensabe na kingwento kubori na kina wenere tensabe bono ngwento kujutia baki onye dream manya bante ngongago nyancha onye dream manya nangona bete munyaka nangona maroyeta koreti tanyoreti igo bono nasabi na ungamire boronge nasabiro gogonyo nasabire nyasa boronge binetakire ugoncho kabori na oncho kirabori bono iga kwanyare koba go kwenyora ase kibegete nande twanyo wetere kibeki kwanyare koba gokora ostimbu echo kwa twanyore gento koro kute consequences kwanyore osino burema twari beka igo omonto kwamanya koswa goitia ikigo sena akorere teke mama na ankanetie tinabwati kakibono nabana akuleiga kakintare komanya sawa nabana akuleiga ngayingo tiga abana bane kakyo mone none kwanya korera igo bone bwenda tate yo mone none ekene pi na korrobo nyakobo na kanetigu na achire maminja yao mone none na nyoro borwairo boiga aso wanja kwa onya bere nande tingira na gochiororo nande ayebye komonyeno onyare kombwene njorora nyare ko bagokombwene inkoiranira yo monene ayo monyene na gokora gwetera soborunge bwawo abu bukarusunda what if tokuwena ngori kwanya ngori toko bwena ekiagera bono bore buno bona ntumanya bantu ntumete tibori ko bwena lakini amani nero gotwara somo yogo good nande kwa nyasaye emiuchiza te kore kabune yo kwaberwe bibi igo kwaberwe witini nonyete kokore none second nyasaye ga kwaberwe immediately nande kara kwaberwe omoyo ngo twarore amani gete omorembe nande kwanyara koboko bo mwana nyasaye nande bono kuba umugokori ochire ime yao nabora nyara koboko benya no boriro boiga nande tubanya na bana bari bari tutosomuriro ime mbaru tutomuriro ime mbatange tukosomuriro ime lakini umurori nabo gendreta koye lakini to nyarta ko bakora ki boko basamba igento kende aso goiti boronge abantu mbale bakorora iga ogotumana ogotumani okoyosobonya kobungo chigokora kakitiganti ko batinyoro borweire tinyoro osino omwana akirora ya lakini rikanga konyoro omwana tigandi nyone nzande kenge tinyoro omwana lakini etamanere ime yani tali egwatige keboko bometenge kene kebegita mogokyo monene na ande getanya ko bakore to biaso monene ntonyara ko bako to ko boko bate consequences to nyaka bato konyora tiga to boye kebe kera nyasaye agechete kebe nyasaye ganje to monye no monya bibe lakini tanje tie bibe igangete bibe kabisa igobono tunyaka bato gwite bibe bito na kobitiga na gwonjo kana kumwenero monene tunyara ko bato guto kobisiwe yangeri yo boronge na obwanjani wa Yesu Kristo Malaysia mbia mono karusunda singane kwa bekiro byesan abantu abangani go tokurera matokeo yibibe lakini nturgo sabanya satu abere tutige pi akaro muri singo bengane byanga wika tutige pi akaro mato true repentance yani go kutiganda gwatiga pi musubati kartoko kitabu kilikia Yohana musubati uriyo nyore tu in the very heart yobo tomani ekera nyore te Kristo na irane to go and sin no more go and sin do what no more bono murisi abantu mbara babirogotwa kogo tukunira abu elesini yagwanire sana twenge twenge ekesikia Peter na ekesikia Juda amen ekarto koligereria igoro yo goncho kapito ligereria omonto koro kwa Peter oyo lengo musombonya sae atwakwatania mangana igo musombonya sae nande Judas ni galengo musombonya sae abaiga babere mba kolete bibe lakini ogokora kwabo
nkwabwekana ekere tokorigiri Peter natebeti ng'a rero iga ekere tore ekere bara ase last supper gati rero iga oyo monankane ase okorwa umwana omwanyabantu bakarigererani sana mpaka Peter akaboli ninche lakini ekaba igatigara koba igo engaki eria ekere Peter achete komokana Nyasaye Kristo Yesu niga aboli tukuna abantu ange batatu asamariko no bantu batatu bagukwana ng'aye iga nokoreka nokwarenga muna Nyasaye noyo ndakabole etuani erie kabuga buna Kristo Yesu anyarete ko gagokora na kumotebyo umusomba onyasaye akainyora ekararigereria Kristo Yesu na Kristo Yesu obusibwae bukarigereria Peter akainyora no tukurigereria amarika buna goteba ng'ana ki obororo bori bwebibe byeito akaroro obororo boria agasoka keitia ekereitia akagenda akanacha koira egetambukero kyogotiga pi gasaba mabera oyo mate Peter nero itokaguna ne chinguru chinyia kero tokorira Judas musombo Nyasaye urenge akamurua Kristo Yesu omotoria omwanyabantu asenge Jesu ringe 30 ekera muruete ekinki arenge gento kebe gekogera mwanyabantu arenge abono ekeracha kunyura ngoyo ekene n'umwana omwanyabantu airanetie chibesa chiria agachiruta se karo akeitia lakini tagenda ase Kristo Yesu asaba mabera nanda manyangana ki our God is God of a second chance. Amen. Ta cheti como saba mabera yani akarangere bono tabwenereti pi no musombonya sate banga none kero monta gwatru no burwire tete kiri koranga uno umuherio because amarikongo de belengana ki tigayo koyana amarikongo de belengana ki nonya nase embera obugima mboro wetani embera. Amen. Mero mulisha soko bekengana yonye nakubwata buronge watebirenga Judas akalera twege korwa akina naruo mutoria tati gotenya sanga akinya bere aso kumurugento umutori mwanya bantu Petro era gatanga kirende na musaliti Petro ngakina mokana umutori akinya bere asinga nchuko mokana gentoki umutori bono era akajutia akalera amatokeo lakini umusombo Nyasaye Peter era takorretia sokolera tu amatokeo na ndaga saba gento okwa bera igoro murisha sobwenge oguncho kabori goika koleta maunchiriri asama maitu. Amen. Koko nyoro mundago tenga mimi nilimpata Kristo mnamo mwaka 1999 na nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na bado karo moibi uitaranyora gentoki koko nyoro mundu kana no murishie kanisa lakini bado karo mutomani uitara koraki taramonyora Kristo taranyora wonchule segentoki asamba mai lakini aturaburani gente kibona kitete kwirega kingana naki wonchuko iki kakingana kwente kwira makaro muntu mara wonchuko makorunga wakoreki waonjiki mata abantu ko batiza tole bayenga batumani keto abatizira oje kanisa nande bado tuba bwegete tagieri nga barabuna batuma abatumani iki kakingana kibona wonchuko kwente ko ase umuntu uri bene noroche karato korigereria una kwa boli swali kiki kuire process ko ngakiki ase umuntu uri bene onye bono ninche na omirane na Kristo Yesu tiga masia mwanya bantu ogonjo ka kore riririria immediately iririria ekere Paul omirane ta mwana Kristo Yesu thank you nigo onjo getaga onjo kapi lakini abantu bagatabanga oyo no uri ogoita abantu banyasaye uyu ni yule ambaye oyo ndo konyara kumubwate lakini akatema kokwana erena onjo gete pi asa matuka make abantu bagacha kumanyanga kweli no musomboko onyasaye tari egento keria gukwana ebinta akoreta sichinga kichiri chinke cia matuka aria litangani abantu bagacha kwegena baadaye kira batumu banyasaye bakorandie njira zitaburya matena mitume 28
Dingari gidika basambe mioyo. Nekolia basambe mioyo bate abominto. Kuta majinara gitokora iko bakaonchuka bakora kibakabati. Bakabati iso. Abu. Karasunda. Nasema yo mwele kana teunga jigijani chadra. Bueno, naseme katebanga. Na kio teba sio sata eso era katebanga neema inayotosheleza. Obuye bonya sai boisai. Boisaine. Bueno, ekato some se kitabu gya Saburi nteton somera so wango. Eyemo Saburi 103 verse 8. Ngi yakirage. Nyasao yo ningo. Nyasao yo na kiali. Na ande ngakia ngiye konya ko batoko nya kurangirigurio kario kana ntuko nya ko batoka nyirerio kana. Ando buyobonki. No buyobombu yakiobo na ande nze mo kibugate. Mbiyamona Karasunda. Watabire Zaburi 103 verse 8. Ekale gote obaiga. Omonani gare omonye na mabera na obuya. Tali omwango bwoko banenda mwamu. Ni gare no bwanchani botali kwera. Igaro munyamabera igabwato obuya igaro tari bwatienda mwamu nande igabwato bwanchani bwogukumia obuyobo bwae na bwakonyara ko bagagoto ekatwanya ko batokubwanchirana nande igakonyara ko bogotwanja mana boneka ngotobwa ngorora tole asegeta kia Kutoka 34 32 na 33 kwanza konya kwa chapter 32 na chapter 33 konya kwa tokorora tole Musa okonyara koba okogenda esegetunwa ujugo kwana no monene na kanyara koba koberoro amatuka 70 na gali bana sari bono kibatikarte ga bana koba kurigera ligoro gali bakanyara nde ba maitenga Yesu Nyasaye no murero bakanyara koba koranga otebanire oende ikawa Nyasaye ga musamba no muro igakwa bono etotake tonya ko bagoko toroseria Nyasaye bakabona Saroni torosere Nyasaye tonya ko batokorora Aroni nere oyolenge konyomanyire lingana Nyasaye umanyire Nyasaye okoba yoko wa bana Israeli abaiga akanya ko bakubate bono sangeri bono jitabu Jones bumubwatnya ko batokorosi Nyasaye yiga akaira ngambanga akairanga bono kwanga bali jitabu ni kwanga bale kumbe barenge kuanga bono nerde jite gotanana ke bungorto someru kyo komano kaisa to komenesa ne monga onya kole muriro kaba muriro onya kore mukendo kaba mukendo ekiara kerote ne ina ando gatena gaiga Nyasaye gagotengara gotwire buna mate kalimotwe bono aka bono Musa gago chikoirana gakairwana machika bogote gago chikoirana akanyoranga bana Israeli abaiga Nyasaye ole igoro anyara ko bokorre bikone mbaka ko baite ase nyanja na gosira babisa babo bonsipi yani bangire koganya na komwege na bache ko Nyasaye ende akabwato no borura kanyara ko bogwata machikari bono Nyasaye nera agateba no egasakwike yango gesiri ngukwana ale bono nere egasakwike yango gesiri bono mbuyango kole taiva kubwa ekiaga bono abaya bajire maminja yane lakini Musa ndo somere kitabu kia Mata Kutoka 34 tunya ko batokorora 6 tunya ko batokumurigire Nyasaye yega tunya ko batokosoma 8 tunya ko batokoranga inki Musa nya tokobogo kwa kwanza tokora chakira 8 tunya ko batokoranga Musa ngenya tokobogo kora okoba ya abana ba Israeli na njetenga bono tigaba siria koruta iba kubwa gendera go chimotu Yesu kuna 34 nogosoma kwa ruchirwano rwa gatano na gatatu eri gwango Musa agatunga mainse agasasima akabora omonene ekiagera bono na nyoriro wanchirwa asobosibwao na agosabire ogenda mona intwe na kiabantaba n'abanyabigotie bikong kurende otwabere ogosale waito na ebibi bito twanchere tobe abantu bawo bono murisati akagoteba Musa bona kara nanya arto ko gosaba kwanza okwabera nganya ko kubabera akatebyo munengari orinyo okubasiri nenjo nsiri ondusi gorwase gitabu ondusi bona kwase gitabu kyo bugima bwakana kale bono nanda kanya ko kugamba nere Nyasaye tuno muntu mukugamba nere Nyasaye mukugamba nere bono ekera ikire bono gaiga nanda kanya ko kubabera bona kanya ko bana ndo kurangiri Musa ko mote bono bacha nande chibawe ibere chiamagena ochichenya ko bangorika machikane gaikire gari nteto sameta efa yo fa 6
6 igitabu no kung'anya 34:6 Kerbego kego tebaiga 34 no ruchirwa no rwa gatano arimo ligana sani ryo tebaiga omonene agateba sobosi bwa Musa akale akeraria omonene nere Nyasaye omonyena mabera na obuya tali omwango bwoko banenda mwamu ni gari no bwanchani butali koera na obwegenu sebeni amaote baiga nigo agokorera abantu chilifu obwanchani butali koera nigo akwabera amamocho na ogosalia na ebibe kolende tagotiga koa abana na bacho kurege susuro goika ekiare kya gatano kya gatatu na egiakane asengencho yamabe ya Bible babo bono yes Nyasaye manyana kanya ko bokworokia era no monge bwa mabera bwobuya no bwanchani ekero musachi ko igwa yonse na kumanya Nyasaye buya akanya ko bogotuga manse akamusaba kamutebona abantu abaiga nigo barabe bigoti ebikongu neintu buna tolero iga lakini agasaba ngomone none nagosoroire onyare kuba gokogenda bona mona intue bono na Nyasaye nena nyare tokoba okogenda mona barabo nande ngunyara ko batinga nintu mamareka gende na inu mutu ya ino nintu me one byarambya ko bikubarwandire nyamo bugwike sabari biya boto nyako batokoranga Nyasaye obuye bwo Nyasaye na ubura to isane na ubuko nyara ko babo gototoria ekatokonyara ko batokoba abegenwa etogotori wana kalo sama John 3:16 tabanga ngakinya sanya njitense yugagaru umwana yo mumaima korende oyo ramwegene oikatoba abegenwa oikatomwegene ligatinya ko batokonyara obyo bwega bwa no boronge bwae bono musekera konyara ko ba ogosaba igo Nyasaye konyara ko boko babera nando konyara ko ba okoba oborendi bunasabete bunatwasama seketabukerya Yakobo nga ogosaba kumwegenwa kara asabe mono no mokia igo kubwenerete mono asemere mwa Nyasaye bosasobo Kristo bwaito egento kende yakabira bono no buya bwa Nyasaye boko branya ko boko tokonya Nyasaye nanya alito ko boko bakonya Nyasaye kanya ko boko yorokinga tali amakoru wabo eba kolete okokoro kobe kabisa lakini naso weitia kolia oria iteti nanda kanya ko boko watoranga ekene pi intwe bigoti bito nebikongo intwe kene nabanyabibe inje kene natomanete inje kene nakambete muntu gete esa kanisa dakana ariete ekene asinate nileto muradi gete olengo gokoru nairete bintu bogeka omone none nyabere nekero bono kwanyabeire bono kabamo na inje ndae igeranya ko bango kenda porongo mbebono karo sunda sokuru byo Nyasaye asenchirengi yaboneyo badu byo Nyasaye nere kunga grace asege songo nande yaro kunema asige ntuki Kiswahili ikirige ntokonyora tari asengencho kwa wende tokonyora asinya sakoreki akoire bono muri sisi jinga kichare nabirwe tumenga twensi twakorire bibe nande tumepungukio no tukufu wa nani wa Mungu naberbya andabona sisi twakorire kebe gelinga omushara osengeria yebibe gentoki namakwele kolende ubu mubwaka na kalembo kareteki mbororo agoro murisha okwanengane ya mukartu gukura ebibe na ubu yabo Nyasaye ninki kirato ninki mbeke byenga asibe biromo no nane ninki yakoboro mono egere twara gosemere ntokera ngagero mushara bo egere ngeli ya makweli ene egere ngeli ibero buna makweli ngatura asirika nakare na Kristo akorteki karoro muri skwanda bone ndo ngaki asibiro mono nubyo Nyasaye niko bokwendera kunyaka bokubucha na ndo tubeka sama sama asante inale kote yabanga buna kwanyara ko bogotieka gukwana ngase ebibe birororo Nyasaye abuno wagendret abuno warochi stock yaye malia ekero chi saitania agendrete kuburuga abantu bae na Nyasaye nigari murango gutura abuno wagendrete kurigereria gekogera bono ase chingondi chia chira sobweri bwae na atagetechi ndo nyara koba togo charge gusito nyara ko togo tangana ki aba basirire gekogera intwa batugo kwana ekere tora kori no nyonga twachira serie urumo muri ebibe ubuye bo Nyasaye no borororo
ekere toko nyara ko toko kwande ngane iyo ngorora tole aigange no moerio asto te igoro ye yanga yeli gori nene iliria Kristo Yesu yani ekere toko liringa ligori nene li yanga ya Kristo Yesu yanga yae ni gote egeligete ganga ekemanyiriro giaito buna abantu bene nigo kigwenerete koboigwa ime ya Kristo Yesu ne yanga yaye yoboikiranu yoboronge bwaye Asante. Onye Kristo Yesu karega aliange na asebi bibire karega ali asebali bagenderete ko kore chingenjo cha Satani karange no murango bagenderete gutura aye ningo uranyare ko gokobaranga bali nigo barabanya bibe Memono. Mo wikira gabu mwancho mulire mutatego tanga twakolire amegerio igeri tuko lya lero. Nani tuwara mangana manga tutigo busani mulizebo tutigo busani ga onye ndoko sabo kwaberu tusabo kwabera tusabo twaberu boli. Ekoronya ntokora baigo nigo turanyaka batokosira. Biamono aswali mwespi mwanyaka mogo soa somoroberio unabona Ja Brono kutoka Kericho ukisoma Biblia usome kwa Kiswahili tu. Biamono utakosoma lakini ende gaki teria so wancha ndari na ende WhatsApp message ende. Good morning and Soko TV family. MBC Nomogati. James Matena watching live from Kitengela Township, Kajiado County. Na my wife Abigail, Juniors Emmanuel, Abel and Gavin. Happy Sabbath to my lovely parents Bernard Matena na Joyce Nyaboke Kurwa Esambabo Samaru West Mugrango. My brothers Jefferson Matena na Samuel Matena. My sisters Ruth, Christine and Angeline. My sincere condolences to my friend Dennis Mumbo and wife Dorica for losing your lovely son. Kindly play for me Mawimbi Yanapovuma by Mathare North SDA Ambassador Choir. Blessed Fellowship. Biamono Matena Singincho enendugu ya Morisi ga. Last born, eh? Yeah. Happy Sabbath and Soko TV. Shout out from Nairobi, locked with my mom Grace. I wish all the Soko fraternity a happy Sabbath. Thank you. Happy Sabbath, professional tailor Jeremiah Manyara Onderi Kurwakisi Tailoring Shop. Madaraka, not Makadara. Madaraka Market, Thika Town. I'm watching live. Kurwa Thika. Thank you very much. Na wikiragano twikiro mwelio nilibagiri ya bene gotebanga mbiamono abalimu asingincho gwikaso mu rubiri bwa megiri Biblia Karusunda mbiamono akaro kwenda gari ruwa Raka Central iramu ya Morisi na magayen Soko TV kwa ujumla. Morisi Matena mbiamono asogwika na maiga garoja kwenda Kitengela West na harama igakoreki anyare koba kagutui kako ikiraba ntubanya saya. Lakini mbiamono director Zak asemere memena kwa nyakoba kwa okora director Zak ne timu ya mbokirage asoko kuweneria omorobeli oyo na Ian na Lois Nyambua asengencho yoko koromorobeli nyakoba ko kuwenera asenchira ya bene kirage nande mbona Soko TV management ingi masoko twali bageli litole telingana yenye sai asenchira ya bene kirage wikirabona iga Karusunda tubeka sama sabo liyo tunyako batugo kuro morobelio goli tukulia lero to sabe ya tata nyasaye na ndio yoro mono twachira sole asemambia bana na ndastinze chiga twakore ne rimbia mono kaka twachaka twakubuli ngonya kuba manento na ndiko abera manento katwakore tata bubukumi bono linga lya twanyare ko batokori soma tata stotabeka bia tugume komo cheno gendre kunyako bukulibeka bune bwenerete na ande bono tokonya tunyako batokumenya linga ne twanyare ko batokonyoranga tunyare ko batogwiti bitu na wonchoka na kogendera komenya asobia bwano burunge bwa bono twagusabira mone none tigo burunge bwa botobisie intwe na bana bawo bonsi ekyara nayo tatu bwimiganda mbia munase bonsi abarigereri bonsi na batakareri bonsi banyara kuba mona intwe tata bo kubina babekira solo gendre kubarwana na kubasenese litukoria rero nabo igo nintu krato chikanya ko batokuruga to kwenda sikanisa chito twagusabira nyako buturwanira na butuze na buturinda butambe na ande krato nyako batokumira no gwanje ko kolekana no kare nimbia mona ko basigeta seni kage en Soko TV okoba yo nyako bagekururi baga aseringana lia uri nyako bari gwikira abana bawo tata bwimiganda tigo bosese ni bawo nyako bako base igeta seni keiga nabo gwanje ko kugenda ko kolekana
abanyara ko bagotigara kugenda na barabu nyara ko kubarinda na kubasinda to gukumi bontu etikira sole inse yechimbaba chiao obamona into rero na botambe asiritari ya Yesu Kristo yoro mutorito. Amen. Amen. Bemano.